Lindi le 17 oktob 2022. Mersi ou pe get nou biltin an kreol. Anou get toutswit bann tit sa edision la. 50 poursan bann fami ki ti dan rezis sosial ki apel SRM finn resi sot ladan. Dan kad Zourne Mondial Eliminasion Lamizer, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn salie travay tou bann ki konserne pou promouvwar ankor plis linklizion dan pei. 20 nouvo bis CNT lor nou bann larout depi zordi, bann bis pli modern, pli bel ek ki sirtou fer mwins polision. Premie Minis ti dan Trianon yer tanto pou devwalman sa bann veikil la. Bann pledwari konsernan delimitasion bann frontier dilo lamer ant Moris ek Maldiv finn large zordi dan Lalmagn. Deziem tour pou fer le 22 ziska le 24 oktob prosin. Ek bann nouvel an deor nou bann frontier, omwin trwa dimoun finn perdi lavi dan bann latak dronn dan Kiev, sa finn deroule azordi gramatin. Madam, misie, bonswar. Azordi, le 17 oktob, finn observ Lazourne Internasional pou Eliminn Lamizer, enn levennman ki finn fer par Minister Lintegrasion Sosial dan Phoenix, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman finn rapel tou bann zefor ki finn fer par bann lotorite pou promouvwar linklizion. Premie Minis finn salie travay kolaborasion ki existe ant bann diferan partner ek li finn invit bann benefisier fer zot par pou kontign progrese. Bizin kone ki depi ki finn met dibout plan Marshall an 2016, 50 poursan bann fami finn sorti depi rezis sosial. Dayer, bidze sekirite sosial finn sot 13 miliar roupi pou vinn 46,6 miliar roupi sa lane la. Kont randi. Kan enn dimoun fin, vomie aprann li lapes ki donn li enn pwason, dapre Confucius. Lindi gramatin, temwagnaz sertin benefisier National Empowerment Foundation finn vinn konfort sa bann parol la. Apre ki mo'nn fini mo HSC, la NEF e Minister Lintegrasion Sosial inn donn mwa enn sek de 35 000. Alor, avek sa sek la, mo'nn kapav pourswiv mo letid, mo'nn vinn iniversite IUTM e mo'nn kapav koumans mo BSc in Banking International Finance. Lakaz tol la, letan inn pouri, sa kantite problem ti ena la, me lakaz la pa ti pe kapav gete, mo ti pe dormi lor ros. Depi inn gagn 3 an, bann NEF inn ed mwa, inn rann sa lakaz beton la. Depi sa ler la, mo koumans viv bien. Enn zour, enn kikenn inn sonn mwa, inn dir mwa ena enn kour, eski mo interese pou akwaponik. An oktob, zot inn vinn fer instalasion kot mwa. Lane dernier, nou ti pe gagn problem Covid, legim ti bien ser. Me la, mo bien kontan, mo ena mo ti legim, mo pa bizin al aste. Anplis, li bio. Lavennman Plan Marshall an 2016 finn permet lit kont lapovrete avek bann paramet bien defini. Bann fami gagn enn soutien a diferan nivo: formasion, edikasion, lozman, alokasion de sibzistans, valer sosial ek familial. An 2014, 40 000 dimoun ti lor rezis sosial. An 2020, zot ti apepre 25 000, swa 50 poursan de mwin. A se zour, 6295 fami inskri. Kontra avek SRM finn pas a 2 an. Nou kre enn nouvo database, le National Database for Vulnerable Group. Savedir, bann dimoun ki zot reveni 10 501 a 14 000 roupi, zot pou retrouv zot lor sa lalis la. Nou finn gagn omwin 1537 aplikasion. Zot pe travay mintnan lor ki bann bezwin sa bann benefisier la, e nou pou ede. Tou bann fasilite ek tou soutien ki propoze ek aporte, zot ena pou bi fer lafami grinpe dan lesel sosial. Premie Minis invit bann benefisier fer zot par. Pravind Kumar Jugnauth rapel ki gouvernman finn fer de lalit kont lapovrete enn de so bann premie priorite. Li salie partenarya ki neseser dan sa konba la. NSIF, li resevwar, kouma zot kone, bann fon de CSR ki li redistribie atraver bann ONG. Mo oule ki larzan la, li al kot bizin, setadir pou vreman bann dimoun ki pli pov, bann dimoun ki dan lebezwin, bann dimoun ki merit sa. Depi NSIF finn kree, zame mo'nn lev mo telefonn pou koz avek ki ke se swa laba pou dir, "E, fer sa, fer sa, fer sa." Zot deza pe asim zot responsabilite, zot deza pe fer enn travay formidab, san get politik, san get lezot kriter ki pa bizin gete, me zot pe get kriter ki bizin aplike, e sa pe al avek bann dimoun ki vreman nesesite. Mo kontan osi ki, kanmem, sekter prive osi inn acknowledge, e nou pe travay ansam. La, se bann lexanp, se bann moman kot ena kolaborasion sekter prive, gouvernman, bann organizasion non gouvernmantal ki pe benefisie, zot pe fer enn travay, zot pe aport zot kontribision a lasosiete. Au cours de la cérémonie, bann benefisier NEF finn resevwar lakle, chek ou ankor sertifika. La parti mizikal ti asire par le groupe Abin, ki avek de sante finn rapel nou ki ladignite, se enn drwa komin. CNT, Konpagni Nasional Transpor, finn fer akizision pre 20 nouvo bis modern ki fer mwins polision ek ki pli bel. Zot lor nou larout depi zordi. Premie Minis finn fer prezantasion ofisiel yer tanto. Pou Pravind Kumar Jugnauth, sa proze la, li prouv so volonte pou moderniz sekter bis dan Moris, enn proze ki finn nesesit enn finansman 75 milion roupi par Leta, ek sa, ansam avek Metro Express. Sef gouvernman finn osi anonse ki sink bis elektrik ki sort Lasinn pou rant Moris biento. Anou get sa reportaz la ansam. Apartir lindi 17 oktob 2022, enn nouvo tip bis modern de la CNT finn rant an operasion dan Moris. Enn veikil low floor, mwin polian ek ki ena plis lespas. Enn vintenn bis koumsa pe azout a la flot existant de 500 bis de la CNT, ek sa pou deservi enn santenn lign atraver Moris. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asiste a prezantasion ofisiel de sa bann nouvo bis la dimans dan Trianon. Enn proze 75 milion roupi finanse par le gouvernman. Nou pe moderniz nou sistem. Nou introdwir enn nouvo mod de transpor avek Metro Express. Me selman mo ti a kontan rasir pa zis CNT, tou bann konpagni de transpor de bis. Si nou pe met larzan, kan nou pe renouvel bann flot, 75 milion la, me avenir, pou ena miliar ankor ki nou pou mete, nou konvinki ki se enn konpagni, tou sa bann konpagni la, zot aple pou fer agrandir. Le Premie Minis finn anons osi larive bann lezot bis nef pou biento. Je saisis l'occasion aussi pour remercier Son Excellence, l'ambassadeur de la République populaire de Chine, pour la donation de cinq bus électriques. Non seulement cette donation, c'est un signe d'amitié et de relations très, très importantes que nous avons entre les deux pays. Merci beaucoup pour ça. Pou minis Transpor Linteryer, Alan Ganoo, sa bann bis la, zot res enn mayon esansiel pou transpor piblik dan Moris. Antan ki pei far, nou bizin kapav kontrol enn sistem de transpor modern. E an se moman mem, mo minister pe travay lor enn master plan di transpor pou bann lane ki pe vini, enn sema direkter. Avek se nouvo zotobis, Konpagni Nasional de Transpor pe antam enn plan de modernizasion de so flot selon so direksion ek so bann anplwaye zot bien kontan. Dan so design, dan so lergonomi, li diferan. Par exanp, so bann siez, nou ena bann siez boukou pli konfortab. Me pli inportan ankor, o nivo, par exanp, so moter, se enn bis ki ena enn pli ti moter, me ki donn mem pwisans ki bann bis avan. Mo ena 22 an servis dan lakonpagni CNT. Pou mwa, se enn gran fierte mo pe trouv enn bis koumsa, parski extra konfor pou enn pasaze vwayaze, e sirtou pou enn sofer pou li travay. Mo deza enn sofer dan lakonpagni, me enn plezir pou roul enn bis koumsa. Piblik ki bizin bann bis, bon bis, nef, prop, safe, reliable, clean, seki nou pe fer, e nou pe esey konplet sa public demand la. Mo trouv sa bis la bien zoli, li interesan, e bann pasaze pou gagn konfor dan bis la, e mo bien kontan mo travay CNT. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pe souligne ki la CNT se enn konpagni far pou le gouvernman avek so transpor de 140 000 pasaze kotidiennman. Mersi. E o non de travayer kom sindika, nou remersi ou e le gouvernman. Ale, mersi, hein. Mersi, mersi. Thank you. Thank you for coming. Attorney General kategorik, lazistis se pandan enn prose ki fer li ek non dan bann media. Se seki Maneesh Gobin finn dir azordi dan Port Louis, akot li finn zwenn lapres. Li ti pe fer referans a bann konklizion enn lanket zidisier ki finn sort dan piblik fek la. Li explike ki se enn ka san presedan ek inkietan ki kapav port prezidis a de lanket ki ankour dan sa zafer la. Attorney General oule ekrir enn let ofisiel a sef ziz ek apre konsilte sa kouma so kapasite prezidant Judicial and Legal Service Commission dan sa zafer la. Kont randi. San presedan ek inkietan, se an sa term la ki Attorney General finn kalifie lefet ki bann konklizion d'enn lanket zidisier finn retrouve dan domenn piblik, bien ki lapolis ek l'ICAC pe ankete lor sa kes la, sakenn de zot kote. Dokiman ki pe sirkile la, otan ki momem mo'nn trouv li, parski sa li lor social media, mo pa trouv stanp lakour e mo pa trouv bann signatir ki sipoze ena. Donk, mo redir, nou pa kapav pran sa alalezer. Fode pa nou donn linpresion ki pena okenn lanket ki pe fer. Ena lanket o nivo de lapolis e dezieman, ena lanket o nivo de lakomision anti-koripsion. E kan nou met dan le domenn piblik le findings, tel ki nou trouv li lor Télé Plus, definitivman nou pe port prezidis a lanket ki ankour. Mo dir bien ki dan enn lanket zidisier, pena enn accused party. Alor ki dan sa de lanket ki ankour la, lapolis ek l'ICAC, evantielman, le DPP sera appelé à décider de poursuites. Maneesh Gobin dir ki bizin fer lalimier lor tou bann laspe sa kes la, me atraver enn prose e non pa dan bann media. Mo kone ena finn ena bann devlopman mazer dan sa bann kes la, mo pa le al dir, parski lazistis napa fer dan lagazet. Tou kes ki fer o nivo kriminel, li evantielman debous lor enn prose. Se laba ki lazistis pou fer, se dan le prose, se dan lakour e non pa dan lagazet. Lanket polisier e de l'ICAC bizin abouti, nou swete, biensir, le pli to, le mie. Me, sesi di, lefe ki enn judicial inquiry, so bann findings, retrouv li koumsa dan le domenn piblik, se san presedan, e sela demann ki osi bizin fer lalimier sir sa bann sirkonstans ki'nn arive. A bann kestion lapres, Maneesh Gobin finn dir ki bizin ena enn refleksion depasione lor sa kestion la. Li kont ainsi ekrir enn let ofisiel a sef ziz e konsilte li an so kapasite de prezidant Judicial and Legal Service Commission. Mo ti ape dir ou li dan tit, bann pledwari oral dan litiz ki opoz Moris a Maldiv lor delimitasion maritim ant nou de pei finn koumanse azordi dan Tribinal Internasional Drwa de la Mer dan Lalmagn. Se Moris ki finn donn kou danvwa, bann reprezantan legal nou repiblik, parmi Profeser Philip Sands, finn konteste bann argiman Maldiv. Zot finn baz zot lor bann observasion ki finn fer pandan mision siantifik dan Blenheim Reef, dan Chagos, an fevriye dernie. Mo invit ou konpran sa pli bien. Moris finn donn kou danvwa sa lindi la, premie tour bann pledwari oral lor diferan ki pe opoz li a Maldiv, lor delimitasion bann frontier maritim ant Losean Indien. De seans finn ena sa lindi la, bann konseye ziridik Moris finn objekte a bann argiman bann Maldiv. Profeser Philip Sands finn notaman souligne ki li inportan pou fer diferans ant delimitasion terestr ek maritim ant toulede pei. Konseye ziridik Moris finn osi dir ki bann observasion mision siantifik mene dan dan Chagos an fevriye dernie, konfirme ki Blenheim Reef existe e ki li kapav itilize pou plas bann pwin de baz pou delimitasion lafrontier maritim ant nou de pei. Blenheim Reef as a low tide elevation is to be treated as part of Mauritius's regular coast. Blenheim Reef, li enn elevasion a mare bas e ki li bizin konsidere kouma parti integrant lakot Moris. Probableman, so bann pwin de baz kapav plase pou konstrir bann lign de demarkasion provizwar. Letid ki finn fer dan mwa fevriye pe vinn konfirm ki Blenheim Reefs konpran bann resif sek. Lartik 47 permet osi pou Moris itiliz bann zil le pli lintenn di resif sek de Blenheim Reefs pou definir bann kontour larsipel. Nou pa trouv okenn pwin kontrer lor la. We can see no basis for a contrary view. Li bon osi kone ki Moris pou pourswiv so bann argiman devan tribinal sa mardi la. Bann Maldiv pou pran laparol zedi ek vandredi. Segon tour pledwari pou deroule le 22 ek le 24 oktob prosin. Enn zizman dan sa litiz la pou tonbe bien probableman an avril 2023. Madam, misie, nou zournal kontigne apre enn poz pib. Kouma ou kone, azordi se dat limit pou soumet form income tax online. Ziska 4 er azordi tanto, 220 000 kontribiab ti fini soumet zot form. Ou ena ziska minwi pou konplet sa lexersis la. Si ou napa respekte sa dele la, pou ena bann penalite. Explikasion. Ti ena boukou dimoun sa lindi apremidi la ki ti pe atann zot tour pou soumet zot fis inpo. Ena ki finn gagn difikilte pou fer sa demars la online e lezot finn pran zot an retar. Normalman, se mo accountant ki prepar sa. Li ena boukou travay pou li fer. Se pou sa ki linn tarde. Me linn dir mwa zordi finn pey li se dernie zour, sinon pou ena lamann, pou ena bann fre a peye. Mo ti bien malad, mo'nn fer enn gran loperasion, pa ti kapav sorti. Se pou sa ki mo pa'nn kapav vinn pli boner ke sa. Mon mari n'était pas au pays, je viens remplir sa taxe et mon computer déraille. J'aurais pu le faire sur e-filing. An ka soumision an retar ou deklarasion inpo, ena enn penalite 2000 roupi par mwa ki pou aplike, e pou tou peyman an retar tax, ou riske enn penalite 5 %. Se dernie zour pou bann kontribiab ki pa ankor fer zot individual income tax return pou fer li. Zot ena ziska minwi. Epi, ou kone, pase minwi, zot pou ena penalite, pou ena lintere. Ena boukou bann kontribiab ki'nn fini fer lexersis e boukou parmi inn fini gagn zot refund, bann ki ti an drwa bann refund, epi bann ki ti ena bann peyman pou fer, sa osi, zot inn fini fer li. A 16 er sa lindi 17 oktob la, 220 000 kontribiab ti deza soumet zot fis dinpo. Bizin kone ki bann kontwar MRA dan Eram Court dan Port-Louis pou res ouver exsepsionelman ziska 20 er zordi tanto, parey kouma sant asistans 207 6000 ki pou res operasionel ziska 20 er. Nou koz aster la ledikasion, bann lexamen final PSAC pe koumanse dime, mardi le 18 oktob. Bann premie papie se franse ek sians. Plis ki 13 600 zelev Moris, Rodrig ek Agalega konserne par sa bann lexamen la. A Moris, a Rodrig kouma dan Agalega, 13 659 zelev pe partisip a lexamen PSAC. Sa bann eprev la pe koumanse demin mardi 18 oktob avek bann papie franse ek sians de 9 er a 10 er 45 ek de midi a 13 er 45 respektivman, swivi de bann eprev dangle merkredi, lang oriantal, kreol morisien e istwar zeo zedi, pou fini avek matematik vandredi 21 oktob. Bann eprev PSAC pe fer lor kat zour sa semenn la. Pou bann kandida prive, bann eprev de sians e istwar zeo pou fer le 18 ek 20 oktob 2022 respektivman. Bann rezilta PSAC 2022 pou proklame ver le 9 desam. Apre sa, bann zelev pou an vakans ziska repriz bann klas an zanvie 2023, kot zot pou antam bann etid di segonder. Andeor nou bann frontier, omwin trwa dimoun finn perdi lavi dan bann frap aerienn dan Kiev, enn latak ki finn fer par bann dronn ek enn semenn apre ki Larisi finn intansifie bann latak. Anou get aster la ki letan pou fer azordi aswar ek dime. Sitiasion zeneral, enn divan leze a modere ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar, kapav ena enn de lapli dime gramatin, sinon letan pou bon. Soley pou leve dime gramatin 5 er 37 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 13. Nou biltin fini isi. Mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Madam, misie, port ou bien ek sirtou pas enn bon lasemenn lor MBC.